Ҫӗнӗ ҫулччен икӗ эрне юлчӗ. Республикӑри влаҫ органӗсем, предприятисемпе организацисем, ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те ҫулталӑка «След в истории» кӑларӑм кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тухма тытӑнчӗ. Унӑн тӗллевӗ – Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсен пултарулӑхне тарӑнрах тӗпчесе пӗлесси, вӗсем ҫинчен тивӗҫлипе каласа парасси. Елена Гальперина ертсе пыракан кӑларӑма телекуракансене те хутшӑнтарма шутларӗ. Ҫавна май ӑна телевикторина евӗр йӗркелерӗ. Культура министерствин гранчӗ пулӑшнипе пурӗ 12 кӑларӑм кун ҫути курчӗ. Республикӑра пурӑнакансем Аркадий Айдак, Геннадий Волков, Василий Чапаев, Иван Яковлев, Максимов Кошкинский кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе паллашма пултарчӗҫ. Телевикторинӑна чылай ҫын хутшӑнчӗ. Ыйтусене тӗрӗс те туллин хуравлакансем ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче чӑваш чӗлхипе литература учителӗ Людмила Ишмуратова та пур. Пире халь шкулта учительсенчен питӗ пысӑк ыйту. Кашни ачапах, кашни класпах ӑҫта та пулин мӗнле те пулсан конкурсра, олимпиадӑра е викторинӑра хутшӑнса хамӑр ӗҫе кӑтартмалла. Ҫавӑнпа та эпӗ малтанах курса пыраттӑмччӗ ку телевизорпа ҫак передачӑна. Питӗ интереслентерчӗ, вӑл мана кӑсӑклантарчӗ. Кайран Каярахпа анчах шутласа илтӗм, мӗншӗн хутшӑнас мар-ха ҫак мероприятисене тесе. Вара эпӗ ҫак мероприятие хутшӑнма тӗллев лартрӑм темелле пуль. Вара ҫак ыйтусене ҫырса илсе хуртрах хуравлама тӑрӑшрӑм. Малашне те ачасемпе те тен кӑштах хутшӑнӑпӑр. Мӗнле те пулсан тӗллевсене пурнӑҫлама тӑрӑшӑпӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене Виктор Скворцов та чӑтӑмсӑр кӗтет. «След в истории» кӑларӑма пӗр сиктермесӗр пӑхнӑ вӑл. Никита Бичуринӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Вӑл наградӑсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Демидов, ну, Россия патшалӑхӗнче промышленник, питӗ мӗн, пысӑк награда шутланнӑ вӑл. Вӑл вот, Бичурин тӑватӑ наградӑна илме пултарнӑ. Никита Бичурин чӑваш, чӑвашран тухнӑ. Халь чӑваш чӗлхи нумайрах, конечно, илтӗнме пуҫларӗ. Троллейбуссенче те, хулара та. Малтан чӑваш чӗлхинчен эпир вӑтанса калаҫмастӑмӑрччӗ хулара килсен. Халь ытларах калаҫма пуҫларӑмӑр. Мана интересно пулса кайрӗ. Чӑваш ҫынни питӗ ҫемӗк пысӑк ученый пулса, питӗ тӑнлӑ ҫын пулса вара ҫавӑн ҫинчен вуласа хам валли интересленсе ответлес терӗм, ҫак викторинӑна хутшӑнас терӗм. Паян эфира ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑм тухать. Ӑна та культура министерствин гранчӗпе хатӗрленӗ. Кӑҫалхи юлашки кӑларӑмра тӗрлӗ сӑлтава пули ытти передачӑсене кӗреймен кадрсемпе паллашма пултаратӑр. Ӑна хатӗрленӗ чухне мӗнле кӗтмелӗхсем сиксе тухнӑ? Йывӑрлӑхсем пулнӑ-и? Ыйту хуравӗсем паян 19 сехетре. Ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑма курма ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.